Europa ass vläicht ze vill einseitig op op d'Wirtschaft an esou weider axéiert gewiescht. Mir erliewen haut desaströs Konsequenze vun enger onausgewogener Politik. Dat heescht, et sinn ëmmer méi Leit, déi ënnert d'Rieder kommen, well dat Soziaalt, dat wat am Fong geholl d'Europäer soll vun den aneren ënnerscheeden, well dat lues a lues ëmmer méi ënnert d'Rieder komm ass. Déi Öffnung, ech schwätzen elo aus dem Beräich vun der Landwirtschaft, deen ech relativ gutt kennen, a vum Wäibau och, déi Öffnung, déi esou rapid gemaach ginn ass, wou einfach hei alles a Konkurrenz gesat gëtt zu zu aneren, wou keng Regele spillen, Wa mir is selwer Regeln imposéieren, da mussen déijéineg, déi mat is solle konkurréieren, déi selwecht Regele respektéieren. Dat ass hei, a mer hu jo d'Tentative Bolkestein gesi gehat, wat do probéiert ginn ass, dat hätt is hei alles drënneschtierweg gekritt. Et ass kee Wonner, datt e groussen Deel vun der Populatioun mësstrauesch ginn ass, an do muss iergendwou e Gläichgewicht kommen tëscht der wirtschaftlecher Entwécklung op där aner Säit an dem soziale Schutz, och dem ökologesche Schutz op där, dann op där anerer Säit.